Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Pengerusi masjid, tuan-tuan imam, muslimin muslimat, jamaah kajian duha, semoga semua kita yang berhadir ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Yang akan kita bahaskan pada pertemuan kita kali ini adalah tentang satu tajuk dalam kitab sahih. Nama tajuknya Al-Imanu Yazidu wa Yanqus. Al-Imanu Yazidu wa Yanqus bukan hadis Nabi, tapi dia ada satu tajuk dalam kitab sahih. Yazid bertambah, wa yanqusu berkurang. Bila iman bertambah, bila iman berkurang, inilah yang akan kita bahaskan insyaallah. Yazidu bit ta'ati, dia bertambah dengan ketaatan, wa yanqusu bil ma'siyati, dan dia berkurang dengan kemaksiatan. Apa saja yang membuat dia boleh bertambah? Maka bila kita tengok dari beberapa ayat Al-Quran, dari beberapa hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dia boleh bertambah dengan 5 perkara. Ini yang akan kita bahaskan insyaallah. Sebelum kita masuk pada perkara-perkara yang boleh menambahkan iman ini, sebenarnya iman itu apa? Ada yang mengatakan iman itu setakat percaya saja. Percaya maknanya dia beriman. Tapi menurut kita, ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, iman itu mesti ada 3. Yang pertama, at-tasdiqu bil qalbi, percaya dalam hati. Belum ada amal lagi, hanya setakat percaya saja dalam hati. At-tasdiqu bil qalbi, percaya dalam hati. Setelah percaya dalam hati, al-iqraru bil lisan, dinyatakan dengan lisan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Belum cukup, mesti ada yang ketiga. Al-amalu bil arkan, diamalkan dengan arkan. Arkan dengan badan, dengan tubuh. Tegak sembahyang, tahan makan minum puasa, keluarkan zakat fitrah, zakat mal, pergi umrah dan haji ke Baitullah, membaca Al-Quran dan berzikir. Bila ada 3 ini, barulah dia disebut dengan iman. Maka sesiapa saja yang setakat, misal ada orang tak Islam, bila dia tonton di television atau dia tonton di YouTube, rasa-rasa dalam hati dia percaya. Macam-macam percaya dia pada Allah Subhanahu wa taala, pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi dia malu nak melafazkan. Maka dia belum lagi disebut Islam menurut Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Kita ni di Semenanjung Melayu, kita ini dalam 3 hal. Yang pertama, dalam masalah akidah mengikut pada Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Dalam pada bidang fiqh, kita mengikut pada Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i. Dalam bidang akhlak, dalam bidang tasawuf, kita mengikut pada Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Nama kitabnya Ihya Ulumuddin. Jadi kita tak keluar daripada 3. Bila ditanya orang, siapa Ahlus Sunnah wal Jamaah? Semua mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah itu dalam bidang akidah dia ikut Imam Asy'ari, dalam bidang fiqh dia ikut Imam Syafi'i, dalam bidang akhlak dia mengikut Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Itulah yang disebut dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dalam bidang akidah biasa kaji wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun hayat, sama', basar, kalam.
yang dibaca dalam kitab-kitab di pondok-pondok, lalu kemudian dikaji di masjid-masjid. Jadi menurut Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, menurut akidah Asy'ariyah, bahwa seseorang itu baru dikatakan dia beriman kalau ada tiga ini. Kalau tak ada tiga ini, tak dikatakan dia beriman. Ada setengah aliran kelompok mengatakan kalau hanya setakat percaya dalam hati pun cukup, dia sudah dianggap beriman. Ini berbahaya. Berapa banyak orang yang percaya kepada Allah tapi dia tidak lafazkan di mulut dia. Nanti bila dia dianggap beriman, bila dia mati, maknanya kita semua berdosa lah, sebab kita tidak laksanakan fardu kifayah. Itulah gunanya bila dia bercakap dengan kita, dengan kawan kita, dia kata, saya ni percaya pada Allah, saya percaya pada Rasulullah. Kamu mesti isytiharkan di masjid selepas sembahyang Jumat. Gunanya untuk apa? Supaya kalau dia mati, meninggal, jenazahnya kita mandikan, kita kafankan, kita sembayangkan, kita kuburkan di pekuburan kaum muslimin. Kalau tidak, nanti ini akan menjadi fitnah. Kalaulah hanya setakat percaya dalam hati boleh dikata beriman, berapa banyak orang-orang putih yang sebenarnya mereka percaya, tapi untuk melafazkannya mereka takut dituduh sebagai terorisme. Mereka takut dituduh sebagai orang-orang pengganas, sebab image Islam itu tak elok di tempat mereka. Akhirnya mereka diam saja. Maka mereka belum lagi disebut sebagai Islam, sebagai Muslim, sebagai mukmin. Lalu kemudian yang percaya, yang dipercaya itu apa? Yang dipercaya itu ada 6. Antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi. Inilah pertanyaan soalan daripada malaikat Jibril alaihissalam ketika dia bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil iman. Wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagi tahu kepada saya apa iman itu. Nabi menjawab, antu'mina billah, kau percaya kepada Allah, wa malaikatihi, percaya kepada malaikat, wa kutubihi, percaya kepada kitab, wa rusulihi, percaya kepada rasul, wal yaumil akhiri, percaya kepada hari akhirat, bahwa dunia ini akan selesai, akan kiamat, wa bil qadari khairihi wa syarrihi, engkau percaya bahwa takdir baik, takdir buruk itu semua datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Selepas kita percaya, kita beriman, rupa-rupanya iman ini boleh dia bertambah, boleh dia turun berkurang. Pagi tadi sembahyang, iman bertambah. Selepas itu kita ambil air sembahyang, iman bertambah. Kita masuk ke masjid, kita mengaji, iman bertambah. Berzikir, baca Quran bersama orang-orang baik, iman bertambah. Tapi bila kita keluar daripada masjid bersama dengan orang-orang yang kurang baik, orang fasik, orang tak elok, lalu kemudian dalam aktiviti yang menjauhkan kita daripada Allah SWT, iman pun berkurang. Inilah makna al-imanu yazid, iman bertambah, wa yanqusu, dan iman berkurang. Kita akan bahaskan apa saja yang membuat iman ini boleh bertambah, supaya kita tetap jaga dia, supaya kita tetap pelihara dia. Sebab bila kita selesai baca tahlil, afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Selepas la ilaha illallah, akhirlah sekali selalu kita sebut kalimatu haqqin 'alaiha nahya, dengan itu kita hidup, wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati, wa biha nub'atsu, dengan itu juga kita nanti akan mati menghadap Allah. Sebab yang dibawa serta ketika kita menghadap Allah adalah iman. Iman inilah bekal kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita boleh buka dalam surah Al-Kahfi, last sekali, ayat 110. Faman kana yarju liqa'a rabbih, siapa yang berharap berjumpa dengan Allah taala, falyamal amalan salihah, hendaklah dia beramal soleh, wala yusyrik biibadati rabbih ahada, tidak mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala. Sebab ketika dia persekutukan Allah, rosak imannya. Bila rosak imannya, maka dia tiada boleh kembali membawa bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala.
Apa kata Allah kepada Nabi Muhammad SAW? La in asyrakta, kalau engkau syirik, na'udzubillah, kalau engkau syirik, la yahbatanna amaluka, maka segala amal engkau akan gugur, tiada bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa may yabtaghi ghairal Islam, sesiapa saja yang mencari selain daripada Islam, falan yuqbala minhu, dia tidak diterima Allah. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, di akhirat dia termasuk orang yang rugi. Kenapa dia dikata rugi? Amalnya tiada dikira, ibadahnya tiada dibawa, sedekahnya rusak, semuanya terbang, hilang, melayang, maka hidup hampa sia-sia. Maka selalu yang kita minta adalah Allahumma ahyina bil iman, hidupkan kami dengan iman, wa amitsna bil iman, matikan kami dengan iman, wa akhrijna minad dunya ma'al iman, keluarkan kami dari dunia ini membawa iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman, ketika kami masuk ke dalam surga membawa iman. Yang pertama yang boleh membuat iman ini terjaga, terpelihara, bertumbuh, berkembang dan bertambah adalah dengan cara menuntut ilmu, mengaji. Maka usahakan kalau kita ada surau, kita ada masjid, selepas sembahyang subuh, walaupun satu ayat, ayat-ayat pendek saja, tak usah ayat panjang. Selepas sembahyang, zikir, baca doa, muslimin muslimat duduk sekejap, mungkin agak 5 minit, kita duduk bacakan satu ayat. Qul huwallahu ahad. Qul, katakanlah, huwallahu, Allah, ahad, esa, tunggal, tak berbilang, satu-satunya saja, tiada yang lain. Kita jelaskan sikit, selepas itu kita pun bersurai. Maka ini menambah, menjaga iman. Atau ada hadis, saya dekat rumah ada surau, itu biasa hari Rabu subuh kita buka program membaca kitab Riyadhus Shalihin. Saya menganjurkan supaya membaca kitab. Kalau kitab hadis yang paling kecil namanya kitab Arba'in. Arba'in 40 hadis Imam Nawawi. Atau agak besar sedikit kitab Riyadhus Shalihin. Riyadhus Shalihin besar sikit. Atau kitab yang khas isinya doa-doa saja, Al-Adhkar. Nanti bila dah lama mengaji, mulalah buka kitab yang besar, yaitu Sahih Al-Bukhari. Sahih Al-Bukhari kitab yang paling masyhur, kitab utama di kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan satu hari tak ada mengaji. Tadi kami selepas sembahyang subuh duduk sekejap, tak lama, 15 minit duduk kita membaca beberapa ayat Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab hati ini macam tanaman. Tanaman bila dia tiada disiram dengan air, dia akan kering dan mati. Maka air yang menyiramnya itu adalah mengaji, membaca Quran, hadis-hadis Nabi atau fiqh. Jadi bila ada orang, saya suka pada kajian tafsir Ustaz. Bila nak mengaji tafsir, elok tafsir Jalalain, ditulis oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti, Jalaluddin Al-Mahalli, Jalaluddin As-Suyuti. Kitab tafsir ni tipis saja, berbahasa Arab, elok juga. Ada tafsir Marbawi dalam bahasa Melayu, boleh. Atau tafsir Buya Hamka, dia mendapatkan profesor daripada UKM, Universiti Kebangsaan Malaysia. Ini pun elok tafsir ini. Dia tulis semasa dia kena fitnah di dalam penjara. Di dalam itu jadi uji Allah SWT, dan dia berhasil menuliskan satu kitab tafsir. Tafsir yang bersih daripada Israiliyat, riwayat-riwayat yang batil, riwayat-riwayat yang tidak elok. Itulah dia tafsir masyhur, tafsir Ibni Katsir. Nama imam yang menulisnya Imam Abul Fida Ismail Ibni Katsir. Tengok jamaah ni, kira-kira mereka suka pada tafsir atau kaji fiqh atau hadis atau akidah sifat 20 atau mengkaji tasawuf. Kitab tasawuf yang paling elok sekali adalah kitab Ihya Ulumuddin yang ditulis oleh Imam Abu Hamid Al-Ghazali, mengkaji tentang masalah hati, bagaimana membersihkan hati dari hasad,
dengki, dendam kesumat, busuk hati, merasa diri sum'ah, menunjukkan amal, riya. Ini elok semuanya. Jadi kalau bolehlah hari-hari itu dibagi. Hari Isnin tafsir, hari Selasa hadis, hari Khamis fiqh, hari Jumat akidah, hari Sabtu pula akhlak tasawuf, hari Ahad barulah dibuat kajian yang besar bersama tuan-tuan guru. Ini amat sangat baik. Supaya apa? Supaya iman tidak kering. Lalu kemudian semua kajian itu direkodkan. Semuanya ada channel. Jadi kalau masjid itu dia buat channel YouTube, sesiapa saja yang tak boleh ikut, dia boleh tonton streaming daripada rumah, atau bila dah di-upload dia boleh tonton ulang. Supaya apa? Supaya iman tak mati.